Muchumurikire bono na gukwani ndonsi ya soberete chinga kichini gukwarigania semesa ya mangana Amayia nyare gukumanya gati yare twaberete gukwariganira kurwa semambia lenge ntamba hweka chinse chikobono chebono margoba ekerongo chikonya sansamura na sari bona gukumanya buna bali kibaito banyasangirire kurwa chinkongo chonse sarikisano ibere omutinye gesunte gya chacho gosomutinye kominomo litanganike gima hinyara bono litokobwatana nere gochera somuno bwimanyiriyo igakoroko Joshua Auta iritirana nchinkuruko Vincent Onyancha litanga nikigima sera mangana ywa senchira yoko ya chuta. Ebirengerero nabotokurwa korende timo basego twakyo bite bamenye kurwa se county ya Kisii bamukurere arati. This yes, does he know what his own collusion promised? Obokongo chia sema chogutia gatosoana na chi university chia momo chiri na sekigo sento kumanye. Abana ba grade 6 na abana abake bagwenete gosomya na abari bakorete methods chia abana abake. Koira abana ba grade 6 secondary ntogo chigwanchira na yaya abayibuli bakanire. Asa yubona muone enda mange isaranse kumoncho muligano twemanye goika omwerio abakenya niko bagenderetse kuro berengere byabo anegero yo murobyo CBC yo magaye kamati ya jorono muri Ensa the task force agenda to sangiriye berengere aigoro yo murobyo CBC niko chinga kiye kigati yabwatane kurwa sense mu yichiseme bombera na Eyemo University ya Kisii eriko nyara kurwa ebirengere byabo omurikitonde mo Steven na mange Gati ya byombe beikira nase ikaro kya lero ime Kisii University na mona nat kupet chiskuru cy'abanyene cya private ekyombe gya university kya Uwasu chi principal chiskuru amona aboroki wa ubaira likondo na gusanga magani yabo. So it will be better if the ranking was placed in numbers and marks. So if you know this you got, you say either this I passed or I failed. So you think for yourself. And then you see this marks, I have to improve it by what? Or by doing what will I improve it? Curriculum wega igere too expensive, which is available. Curriculum wega they were this core achievements. Bali Bible bali konyi understand muna na kieko abana bako nyora their scores. Bible mbasanga igoro yeli goliri ya CBC ko bomosigo molitase vale amona kogani CBC koronge igwa. Goika abana mbako baboli Bible ebintu birengeta amaro kiguyekera sime. Ige minute mune curriculum yega teri gotoirande inche gongo saba muna naki no yarikora ba suspended. Omwana gotumia computer asome kuru computer imwana ebyebike mbiri gotwara motivation na interest. Yo batageze korigere games inchiro. Yo batageze korigere riko chatting koro. Igo banonye binte ebimbi yo bago scroll up and down ekenege ntunaro rirase na akorire gas. Bono ngo sabanga tonyare ko beke kemira kenyare go somu korua omwana kerare emyaka yanse omwana amanya kerachire maguta mutu tari go swamwa ngina naise amona mangana mange ke unabona soko tumeko mubaro wo mwaka chiri bibere na 19 ni yakornga abantu 40 ase Eyemo mbama etkulikana gosoma bona akinda nyare kokorero mwana homework yaye inaigete keraisa to mwana sitale grade 6 ibono yabere cyari paka abayulo bana bangere gotochaya bana bamenye nganto someti bono boso kyobo tigamangana erere eskuru igoro yenkwane bete Ensa ya grade 7 na grade 8 ababwata nimbaga ni aboroki gwa Bumbaso ase chi secondary korende banyorogo semigugwa junior secondary school imeji skuru cyoboroso gose chi skuru bene kirabekwe gosomia ebirasi ebibere byoka. Bashikuriria abana baito bari bagoja kwanda grade 7 mwaka goja igo barabake inhage batanyare ko mix na baria barabanene miaka mene barakora pooling yembe irotageta abana abo babe domiciled was grade 7 8 ebe domiciled as a primary school structure. Ebirengeri ebinigo birasangari gwase chinsemo chonsi ase kamati ogotuka CBC era na roboti oro ikerano service yo muraivuense William Samuel Ruto.
We are the future generation of Kenya. If we had what we need right now, Kenya will be really far from where it is right now. Nigo esabali yogo tukomoroberio competency based curriculum CBC achakire kurandaza chinsemo ao imense ya Kenya asaba bwatani beche semi nebyombe ao byasangire birangari byabo igoro ya kirikiraro sigora kibuno moroberio competency based curriculum no twaro kubwatira no kuyagatia serikali abaiboli amo na aboro kibu ko reporter ya Ndizi TV kwa igase skuru ya Kisii University utoka Eyemo ya Jaribari chache county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven Biyemono muri kitondemo Steven Asorobotura senchira yoboyikira nugo tigana nerendemo Steven Moncho muligirelia nigobona abamenyi kurwa sensemo ya Kyongongi gotoka se bunge ya Kitutu cha South bagandrete kwe murungania anene enchire kambani estima ya meyo Amayia yoko barwe chinguru cyomuriro asega kemiti ntatobono egenta batebere buna barukia wango kunyara gekwe mukiwa omurikyo ito mirded mumanyi norobotura senchira yoboyikirano abamenyi korwa ensemo ya Kyongongi eyereme ya Kitutu chache South imeye county ya Kisii nigo barobekanire Amayia yoko boru westima asege kakemeti nyetatobono ase bamochirie oboteneriwe kampani ya Kenya Power asogotarosia estimeyo abange babamenyi abo nigo bale abonchorolia ase chinsemo au ase basemereti estimeyo asemeremo yabo ya kera lituko ase barure ebirero sijui nani yani abingina mne ibi watumbiri ko ikara nyuma yedi chache sekali chituko ngabana chimbuche china taiga yango wanongi omokonyi bwo mworokia omonne bwe skuru ya sekondari ya Kyongongi nigatebire bairanire magega asensemo yechisemi asaganire omorero yokoligereriwa na koroisiwa. Wanafunzi wetu wako tabani kwa sababu hatuwezi kudurusu vizuri na kuandaa wanafunzi wa kidato cha 4 vilivyo inahitajika, kwa sababu tumekuwa na hiyo miezi miwili pia stima, na kwa hivyo tunahimiza tunaomba kwa isani watu wa Kenya Power watuwekee stima ili tuweze kusukuma gurudumu hili na kufunza watoto wetu. Umuhimu yetu wa kuendelea agatema kukuana na power tukaira na tukakuana no muhimu mumanyi Biyemono omurikito bene mirded mumanyi hasorobochura senchira yoboyikiranu bono gati amenye kurase county ya Kisii niko baganetse kureberengere byabo nasobo korri baraganime ye babere bakurwa baburi mu governor we county ya Kisii kone kibuna nko ikirani ya rechira cyokogania kwabo omurikito Brighton Makoli norobochura senchira yoboyikiranu magega yo mu governor we county ya Kisii Paurusimbara tigo cha kimuroberio asaba menyi be county ya Kisii bakuru birengere byabo iguru yali baganeti bachukorerwa uyumekantebuna County Integrated Development Plan nigabono abamenyi kurwa sensemo yabo basi anene kurwa se wodi ya Masige West banyara bagosanke birengere byabo ngaki baganeri bachi gokorerwa Oma matara adiose bitarikonyu abantu baro batake ase wodi ita yabo mono epati ya takero abegwa ligetare aswaya ligetakoro kunga duka moja getare Tobwa kama ganyo kanyori street poho ebe kwa ligetare